Вӑрмарти Шуҫӑм ача садне иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенчех никӗсленӗ. Сӗтел-пукан тӑвакансен ачасем валли тесе уҫнӑ ӑна ун чухне. 85 ҫын вырнаҫтарма пултаракан кермен вӑхӑт иртнӗҫемӗн кивелсе, юхӑнса пырать. Кӑҫал кунта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Вырӑнти ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Ирина Егорова ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне чӑтӑмсӑр кӗтет. Кӗҫех ача сачӗ пепкесен шавлӑ сассипе тулать. Вӑл кунта пӗрремӗш кунранах воспитатель пулса вӑй хурать. Ку ӗҫсене пурнӑҫлама 14 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫивиттине сӳмелле, шалтан вут-кӑвартан упрамалли шӗвекпе сӗрмелле, чӳречесене улӑштармалла пулнӑ. Ҫавӑн пекех шыв, сывлӑш ҫӳрекен пӑрӑхсене ҫӗнетнӗ. Ку ӗҫсем туллин пурнӑҫланнӑ. Тепӗр ҫул тавралӑха тирпей кӗртме палӑртнӑ. Ҫак халь туса панӑ ремонт пек пӗрре те пирӗн ҫакӑн пек тӗплӗ ремонт пулман. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пулса иртекен улшӑнусем шкулсене, садиксене питӗ вӑйлӑ косметический ӗҫ мар, тӗплӗн ремонт туса, улӑштарса, илемлетсе, тасатса, лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Эпир ҫавӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Тав тӑватпӑр. 37 ҫул хушшинче пӗртте пулман. Ҫакӑн чухлӗ хаклӑ хӑна килни те пулман. Тата самое главное ҫак садик ремончӗ пулман. Ну, условисем кун пек ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах-мӗн? Конечно. Урайӗсем те ҫӗнӗ, стенисем те ҫӗнӗ. Хамӑр вӑйпа тупаланӑ-ха эпир. Тоже дизайнсене, вкуссене пӗр пӑхкаласа тӗссене тума тӑрӑшнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне вӗсен тепӗр ырӑ хыпар. Ача сачӗ республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫнӗ. Вӑрмарсем методика пособисене ҫӗнетес, пуянлатас шухӑшлӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче регион ертӳҫи Олег Николаев тасату сооруженийӗсен ӗҫӗпе те паллашрӗ. Вӑрмарта 5400 ытла ҫын пурӑнать. Кунта хальччен те каяшсене тасатакан блок, дезинфекци тытӑмӗ, котельнӑй хута яман. Аря юханшыва лекеҫҫӗ кунти пӑнтӑхсем. Данныйсем тӑрӑх пӑхрӑмӑр, где-то 1000 кубов. Пирӗн канализационный сеть тоже полностью герметичный мар. Икӗ участокӗ те пӗр ҫӗрте вырнаҫнӑ, иккӗшӗ те юнашар вырнаҫнӑ. Пӗр-пӗрне панӑ, теприне хатӗрлесе пыратпӑр вӗсем валли. Теперь Олег Алексеевич халь еще частный секторсем питӗ подключаться пуҫларӗҫ. То есть урамсемпе хӑйсем пуҫтармаҫ, канализационный сеть туса кунта Инициативный бюджет хутшӑнкаланӑ. Вӑрмарта халь нумай хирте уй-хир карапне курма пулать. Владимир Иванов хуҫалӑхӗнче вырма ӗҫӗ вӗресе тӑрать. 2000 ытла гектар ҫинче тыр-пул акса ӳстернӗ. Ӑна вӑхӑтра пухса кӗртмелле-ҫке. Хуҫалӑх ертӳҫи субсиди мелӗпе усӑ курса тӗрлӗ техника туянма май килнӗшӗн питӗ савӑннине пытармарӗ. Ҫӗнӗ йышши хальхи техникӑн хӑватне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй те руль умне ларса тӗрӗслерӗ. Уйсем ылмашӑнаҫҫӗ куҫ умӗнче. Уйсем. То есть енчен те малтан ведь-ха пӗчӗк-пӗчӗк мӗнсемпе мӗн тунӑ пирки, как бы сарлака как бы техникӑсем пулман пирки, все равно волнасем как бы противоэрозии и так далее. Халь сарлака мощный техникӑсемпе уйсем тӳрӗ, ровный, тасалса пыраҫ. Якалса пыраҫ. Значит, тырӑ пулӑхӗ пирӗн пахалӑхӗ те ҫитӗнсе пырать, тупӑшлӑхӗ те ҫитӗнсе пырать. Техника таванмасть. Ну вот техника таванмасть. А малалла ӗнтӗ пирӗн как раз тӗллевлӗ тирпейлесе пыма вӗренмелле. Ӗҫлекен ҫынсене те удобно. Куславкка районӗнчи «Родина» хуҫалӑхра тӑрӑшакансем те автопарка ҫӗнетнӗ. Субсиди илнӗ эпир 5 миллион та 400 пин. Ну, общие элитные семена, модернизация на 1 120 000 и несвязанная поддержка 920 тысяч. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑх ертӳҫине ӗне ферми уҫма сӗнчӗ. Ку енӗпе аталанма тӗрлӗ грантпа усӑ курма пулать терӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев.